10 lub tswv yim yuav pab tau rau peb txoj kev ua neej muaj txiag nplua nuj rau yav tom ntej. Ib hnub tshiab tawm tuaj yog ib txoj hau kev tshiab, yog ib lub tswv yim tshiab rau peb txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj. Muaj coob tus ntawm peb txhua tus, lawv teeb tau lub hom phiaj rau ib lub xyoo tshiab hais txog txoj kev yuav khwv lub nyiaj txiag rau hauv lawv lub neej. Tab sis nyob rau cov neeg txawj ntse, lawv soj ntsuam txog cov tib neeg uas lawv teeb lub hom phiaj rau txoj kev khwv nyiaj khwv txiag no, nws tsuas muaj 10% cov neeg thiaj li mus tau txog lawv lub hom phiaj. Qhov teeb meem yog qhov uas peb tuav tsis tau txoj kev sib zog. Twb yog vim li ntawd, dhau los ntawm qhov koj yuav tos txoj kev muaj txiag nplua nuj nws nkag los khob koj lub qhov rooj, koj cia li pib ib lub hom phiaj tshiab rau koj txoj kev sib zog. Los ntawm tej kev kawm uas yooj yim to taub, tab sis nws pub nuj nqis rau peb ntau kawg nkaus li. Lub tswv yim thib ib yog lub tswv yim siv lub sij hawm los ntawm ib yam uas txawj ntse hab muaj hom phiaj. Leej twg los yeej muaj 24 xuab moos nyob rau ib hnub xwb. Lub tswv yim uas siv lub sij hawm yog lub tswv yim uas peb tsim peb lub neej. Raws li kev soj ntsuam, lub sij hawm peb siv coj los saib TV, internet, los yog YouTube, Facebook, cov sij hawm no yog peb muab siv los nyeem ntawv cov tswv yim, mas peb yuav nyeem tau kwv lam li 200 phau ntawv nyob rau cov tswv yim kev ua neej. Yog li ntawd, tus neeg nplua nuj muaj lub npe Warren Buffett, nws twb tseg lub sij hawm coj los nyeem tej tswv yim hauv ntawv thiab txhim kho nws lub neej muaj txiag nplua nuj. Yog li tsim nyog peb haj yam yuav tsum ua li ntawd. Txhob pub lub sij hawm nws nkim dhau dawb dawb, tab sis koj cia li cais kom muaj nrim thiab nrhiav ib txoj hau kev rau koj, koj thiaj yuav muaj chaw nce rau koj lub neej yav tom ntej. Lub tswv yim thib ob, cais kom meej koj cov hom phiaj. Qhov no yuav nyuaj rau koj, yog koj tab tom xav txog ntau lub hom phiaj. Tab sis hnub no yuav yooj yim rau koj, yog koj cais meej koj lub hom phiaj. Thaum koj mob taub hau, vim muaj ntau lub luag hauj lwm tuaj caum tshuam koj, thaum ntawd koj cia li tig los saib txoj hauj lwm tseem ceeb ua ntej xwb. Yog koj muab cais meej zoo li ntawd, mas nws yuav pab tau rau koj mus sai txog koj lub hom phiaj. Lub tswv yim peb, txhim kho dua txoj lw siv nyiaj hauv koj lub cuab yig. Yuav kom txhim kho tau txoj lw siv nyiaj hauv lub cuab yig, mas cia kuv coj koj wb los kawm txog txoj lw 50, 30, thiab 20. Ib lub hlis twg koj muab li 50% ntawm koj cov nyiaj hli coj los ntxiv pauj rau tej kev noj kev haus txhua hnub thiab tej yam uas tseem ceeb cheem tsum hauv koj lub neej. 30% tseg cia yuav tej yam uas koj ntshaw los yam koj xav tau. Tab sis dhau li ntawd lawm, 20% mas koj yuav tsum tseg cia rau nqis peev thiab rhais ruam rau lub hom phiaj uas koj teeb tseg. Lub tswv yim thib plaub, txuag zias koj tej nyiaj. Yog koj txuag tau koj tej nyiaj, thiab koj tej nyiaj ntawd nws yeej yuav nyob ruaj khov hauv koj lub hnab nyiaj uas khawm tej nyiaj cia. Koj yuav tsis muab cov nyiaj no rho coj los siv ua dog ua dig, tab sis yuav tseg cov nyiaj no cia nqis peev los sis pab rau koj ib lub hom phiaj uas loj tshaj qhov no rau yav tom ntej. Yog koj cia li txaus siab tseg zias ib feem khaws cia, tej no yuav pab tau koj tus cwj pwm uas yoom nyiaj siv nyiaj txiag rau tej yam uas tsis muaj nuj nqis thiab tsis tseem ceeb. Lub tswv yim tsib, ua neeg muaj lub siab nkiag. Raws li kev soj ntsuam ntawm cov neeg NCBI, cov neeg muaj lub siab nkiag, Cov no ua tau hauj lwm loj tshaj thiab ua tiav nws tes hauj lwm tshaj li cov uas tsis muaj lub siab nkiag. Tej zaum yuav tsis yooj yim rau ib sij hawm uas koj yuav hloov pauv tau los ua ib tug neeg muaj lub siab nkiag, tab sis nws yuav tiav dhau los ntawm qhov uas koj tsis txhob cia koj txoj kev ntshaw kav koj, hab nws yuav muab koj nias poob qab. Cia li ua tib zoo xav thiab muaj lub siab nkiag, cia li khiav tawm ntawm tej kev nyuaj siab ntxhov plawv. Txoj kev txiav txim siab no, nws yeej yog ib txoj lw uas yuav pab tau koj txiav txim siab ntau yam kev ua tiav hauj lwm hauv koj lub neej. Lub tswv yim rau, vam khom kev pab ntawm lwm tus. Muaj ntau qhov tseem ceeb dhau los ntawm kev kom lwm tus pab yus. Txawm yog cov tib neeg muaj txiag nplua nuj thiab muaj suab muaj npe los, lawv yeej cheem tsum ib tug rub lawv txhais tes, lawv thiaj li nce nto lawv lub meej mom thiab txoj kev nplua nuj ntawd. Vim li ntawd, yog koj cheem tsum txoj kev pab, koj tsis txhob ua siab deb, koj cia li hais lwm tus yuav rub koj txhais tes. Lub tswv yim xya, cia li pib thaum tseem ntxov. Cia li pib txuag nyiaj thiab nqis peev yeem ntxov yeem zoo. Cov neeg nplua nuj hauv ntiaj teb no, lawv puav leej paub txog tej paj laum los ntawm qhov uas yus nqis peev me, tab sis tom ntej no nws yuav yog ib qho nyiaj txiag uas loj heev rau. Dua li ntawd, cov neeg tshoj ntsuas lawv qhia rau peb paub hais tias txhua lub company nyob rau hauv lub ntiaj teb no puav leej nyob ntawm txoj kev kiv thiab tswj hwm ntawm cov tib neeg uas nws muaj hnub nyoog qis qis kwv lam li hais tias 40 xyoo rau hauv xwb. Qhov no qhia rau peb paub hais tias koj tsis txhob tos kom koj muaj hnub nyoog es koj thiaj li yuav muaj txiag nplua nuj. Tsis txhob ntshai tus laj kab me me uas nws thaiv koj, txawm yog koj yuav xav hais tias koj tswv yim nws tseem tsawg heev. Tsis txhob tos kom koj muaj tswv yim zoo, tsis txhob tos kom koj muaj txhua yam nplua mias koj mam li rhais ruam. Vim yog koj tos hnub ntawd mas tej zaum hnub ntawd yuav los tsis txog koj ib zaug li. Lub tswv yim thib yim, teeb hom phiaj tsis txhob yog xav. Thomas Carlyle, tus uas nws tau soj ntsuam txog cov neeg muaj nyiaj, nws tau hais li no hais tias, yog koj xav kom koj txoj kev npau suav nws tshwm muaj tiag, koj yuav tsum teeb hom phiaj nyob ib ncig koj txoj kev npau suav ntawd. Caum koj cov hom phiaj ntawd hab ua kom tau koj cov hom phiaj ntawd. Lub tswv yim cuaj, ua neeg nco txiaj nco ntsis. Qee zaug nyob rau hauv peb lub neej, peb muaj tej kev ntshaw hab caum peb txoj kev ntshaw, es peb cia li dhia dhau tej yam uas zoo kawg nkaus hauv peb lub neej. Peb cia li hnov qab yam uas lwm tus pab yus los yam uas lwm tus twb muab rau yus dhau los lawm. Nyob rau hnub tshiab no, koj txoj kev xav nrog rau lub ntiaj teb no nws yeej yuav hloov pauv dhau los ntawm txoj kev nco txiaj nco ntsig, dhau los ntawm qhov uas koj yuav nrhiav tej yam uas zoo nkaus nws tsis txaus lossis tej yam uas zoo li nws poob lawm. Cia li siv yam uas koj muaj, hab siv yam koj muaj ntawd rau txoj lw txuas ntxiv uas koj yuav taug mus. Tus phooj ywg uas mov tshua, muaj ntau txoj kev nyuaj rau koj yuav taug mus rau yav tom ntej. Txoj lw yuav muaj pos los tsuam koj txoj kev, tab sis yog koj muaj lub siab nkiag, koj muaj txoj kev siv zog, ces lub hom phiaj uas koj tab tom mus, nws tshuav tsis deb lawm. Cia li ua tib zoo khaws lub tswv yim, tej kev txawj ntse, muab coj los tawm tsam txhua txoj kev uas muaj khaub pos, koj thiaj yuav mus txog rau lub chaw uas koj teeb tseg rau lub xyoo no mus lawm yav tom ntej. Lub tswv yim 10, tsis txhob ntiav tej txheeb ze los ua lub luag hauj lwm rau koj, tab sis tsis txhob hnov qab lawv thaum koj muaj nyiaj nplua nuj. hab koj nce ib qeb siab. Qhov kuv xav hais no, kuv xav hais kom peb paub hais tias, yog koj kom koj tej txheeb ze los ua hauj lwm rau koj, yog lawv tsis siv zog ces koj lub luag hauj lwm yuav tsis tiav. Tab sis yog koj yuav kom lawv siv zog ua, ces lawv yuav tu siab rau koj. Qhov no yog qhov teeb meem uas tsis zoo cia tus txheeb ze los pab ua yus lub luag hauj lwm. Vim li ntawd, yog koj muaj ib qho hauj lwm uas yuav tsum siv zog ua thiaj li tiav, mas koj yuav tsum nrhiav lwm tus sab nraud los ua koj lub luag hauj lwm, hab koj tsis txhob cia koj tej txheeb ze los nyob rau lub luag hauj lwm siv zog ua no. Dhau los li ntawd lawm, thaum uas koj muaj txiag nplua nuj, thaum koj lub neej nce ib theem lawm, koj yuav tsum tsis txhob hnov qab koj tej kwv tej tij tej txheeb tej ze, vim koj tej kwv tej tij tej txheeb tej ze, nws yuav yog ib qho chaw tiag taw rau koj, ua rau koj muaj lub siab nkiag hab rhais ruam mus lawm yav tom ntej. Yuav tsum muaj tej txheeb ze tej kwv tij txhawb koj lub zog, koj thiaj li muaj lub siab nkiag rau tej kev khwv nyiaj khwv txiag. Dhau los saum no yog 10 lub tswv yim uas nws yuav pab tau koj lub neej. Yog tias koj muab 10 lub tswv yim no coj los ua txoj lw siv rau koj txoj kev ua neej, mas koj lub neej yuav nce ib qeb lawm yav tom ntej. Yog koj pom tau hais tias kuv zaj video no zoo no, koj ho pab like kuv zaj video no thiab koj pab sub kuv tshooj YouTube no hab nias lub tswb kom koj tau txais kuv cov video txuas ntxiv lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau.